Yiem naaiv mingh se bieqc zaang aqv oc. Da'yietv zaang yiem naaiv oc. Gu'nguaaic naaiv, 679 pin naaiv, yie fiev da'faix nyei oc. Liuz nzaangc jieqv, Saa^lo^morn Hungh tov cong-mengh. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh da'3 zaang, da'1 yiemc taux 15 yiemc. Da'1 zaang da'1 yiemc. Ndaawitv nyei dorn, Saa^lo^morn, gunv I^saa^laa^en Guoqv wuonv nyei Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, caux ninh yiem bun ninh duqv zoux za'gengh hlo haic. Da'2 yiemc. Saa^lo^morn paaiv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, se paaiv gunv 1000, gunv 100 dauh baeng nyei baeng-bieiv caux domh jien caux I^saa^laa^en nyei zuangx bieiv zeiv caux bungx-buonc bieiv zeiv. Da'3 yiemc. Saa^lo^morn caux gapv zunv nyei zuangx mienh ziouc mingh Gi^mbe^on yiem hlang nyei dorngx, weic zuqc Tin-Hungh nyei wuic buangh ndopv-liuh nyei yiem wuov, se Ziouv nyei bou, Mose, yiem deic-bung-huaang zoux daaih wuov norm ndopv-liuh. Da'4 yiemc. Mv baac Ndaawitv dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem Ki^le^yetv^ye^aa^lim caux ninh liuc leiz ziangx nyei dorngx, weic zuqc ninh yiem Ye^lu^saa^lem weic laengz ngaengc waac faang corng ndopv-liuh. Da'5 yiemc. Hu^aan nyei fun, Uli nyei dorn, Mbe^saa^len, zoux wuov norm dongh siqv ziec-dorngh yaac yiem Gi^mbe^on Ziouv nyei ndopv-liuh nza'hmien maengx. Saa^lo^morn caux gapv zunv nyei zuangx mienh ziouc yiem wuov tov Ziouv. Da'6 yiemc. Saa^lo^morn ziouc yiem wuic buangh nyei ndopv-liuh Ziouv nyei nza'hmien dongh siqv ziec-dorngh wuov fongc horc 1000 dauh saeng-kuv an ziec-dorngh gu'nguaaic buov ziec. Da'7 yiemc. Dongh wuov muonz Tin-Hungh hinc cuotv bun Saa^lo^morn buatc yaac gorngv mbuox ninh, Meih oix yie ceix haaix nyungc bun meih gunv tov aqv. Da'8 yiemc. Saa^lo^morn dau Tin-Hungh, Meih bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie nyei die, Ndaawitv, yaac bun yie nzipc jienv die zoux hungh. Da'9 yiemc. Ziouv Tin-Hungh aah! Tov bun meih caux yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac cuotv daaih zien, weic zuqc meih bun yie zoux hungh gunv naaiv fingx mienh. Ndongc lungh ndiev nyei nie-mbung camv. Tov bun yie maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang dorh naaiv deix mienh, weic zuqc haaix dauh haih gunv duqv meih nyei naaiv deix baeqc fingx ndongc naaic camv? Tin-Hungh dau Saa^lo^morn, Weic zuqc meih maaih haaix nyungc hnyouv, naaiv nyungc hnyouv yaac maiv tov zinh zoih, maiv tov bun meih butv zoih fai duqv mengh dauh hlo, yaac maiv tov bun meih nyei win-wangv zuqc daic, yaac maiv tov siouc nyuonh ndaauv. Kungx tov cong-mengh caux wuonh zaang weic gunv yie nyei baeqc fingx, dongh yie bun meih zoux hungh gunv nyei baeqc fingx. Yie ziouc ceix cong-mengh caux wuonh zaang bun meih. Yie yaac oix ceix zinh zoih yaac bun meih hiuv butv zoih maaih mengh dauh hlo, beiv zinh ndaangc nyei hungh diex zoux nqa'haav nyei hungh diex, caux nqa'haav nyei hungh diex. Maiv maaih haaix dauh ndongc meih. Saa^lo^morn ziouc yiem Gi^mbe^on hlang nyei dorngx wuic buangh nyei ndopv-liuh nza'hmien nzuonx Ye^lu^saa^lem. Ninh yaac Ninh yaac gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Deix naaiv nangc nqaengc. Norm hoc dauh Saa^lo^morn nyei qaqv caux zinh zoih. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 10 zaang 26 yiemc caux 29 yiemc, 14 yiemc. Saa^lo^morn siou mborqv jaax nyei maaz-cie caux maaz. Ninh maaih 1400 norm mborqv jaax maaz-cie, yaac maaih 12000 dauh maaz. Maaz caux maaz-cie an jienv siou mborqv jaax cie nyei zingh, yaac maaih deix caux ninh yiem Ye^lu^saa^lem. Hungh diex yiem Ye^lu^saa^lem bun jiem bun nyaanh camv nyei, benx pou-tong nyei ga'naaiv hnangv bieiv zeiv ga'naaiv hnangv bieiv zeiv nor, Si^ndaa zongh ndiangx yaac ndongc mbong-juoqv dorngx nyei ngongh nyorx ndiangx camv. 16. Saa^lo^morn nyei maaz se yiem I^yipv caux Kutv ei dorh daaih hungh diex nyei saeng-eix mienh ziux dingc nyei jaax-zinh maaiz Kutv ei nyei maaz. 17. I^yipv maaiz daaih nyei mborqv jaax cie yietc norm biei joih 14 lungz nyaanh. Yietc dauh maaz yietc joih nyeic lungz. Ninh mbuo yaac maaic mingh bun Hitv^tai Mienh caux Silie nyei zuangx hungh diex. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.